Jotonon Khulumkha ni channel lo, kai tomong no ran channel lo tak phana subscribe khlaya ko ka subscribe khlai ready. Ang katal job advertisement tai online information related videos namo. Nga phadi tini kaisa katal job advertisement alinai obong kha Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni bukhakti rizak kha Khumulung West Tripura. Nga advertisement na ba rizak kana oro notification chanja kanai de group C tlangjang nai. Ngkai oro Sajaka dosta sit tongo stenographer ni bagai PA2 from TTAADC on staff omorong ni bagai oro knowledge in stenography and shorthand chanja kanadi recognized institute age limit guy up to 35 years ora tai chanja 35 boshor ni se gabang kai apply khlai manglak kai oro any interest staff group si mo apply khlai na mo songkang kan oro Borong ni ID Executive Officer Administration no thangai TTAADC 19 tarik ni simi 14 tarik choratui tongo date norok upload ni bisingo non documents apply khlai tlangai norok rima no ko jaka ID typewriting nai tai shorthand writing nai naidi transcription test nai officer of chief executive officer TTAADC headquarter after application receive claimani ulo amo sajang nai saka shorthand nai dia oro 80 words per minute ngata 5 minutes aro sajaka nai total words shorthand 400 words ro then oro 990 ngka minimum qualification mark 50% ngka oro qualify nai tai card out of 100 ni bisingo ngka kan oro je candidate interested tongka ngka apply khlai di obo exam rok nai najak nai ni oro sajaka Gangkai oro tutai asu important point kerei noni form romang kangkang ani description ori nai norok download khlai nai di gangkai norok je candidate interested tongkangkai je stenographer rok khlajak tongkangkai norok apply khlai nai di gangkai oro salary rok ni bagi bo mention khlaijak ya besur oro janai gangkai norok amo group C nai post tangka group C kai tomung nonoro interested tongka qualification tongka kai apply khlai di kai norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaya kongka kai subscribe khlai di ang katal job advertisement tai online information related videos sanamo kai tinin bagai am sunong situ jotono no hambai